Kuv has tsis, koj tsis paub tias laus lawm thiab koj hlob twb tsis niam kam nrog kuv tu li, twb tsis niam muaj li mas, kuv twb tsis niam yug lawm no. Kuv xav tias yug los koj hlob tsis nrog kuv tu no, kuv thab niam yug lawm no, kuv thab niam muaj lawm. Los cas tsis lam yug ib ob tug ntxiv na? Ub, twb tsib tug nkaus lawm, coob coob lawm. Tsis xav yug los koj hlob lawm niam hlub yus niam pab yus tu li cas na. Hlob, koj has tsis koj na, hlob lawm siab zoo tshaj plaws thiaj li txawj yuav poj niam siab tshaj plaws. Koj yuav pw hnia ntshis yus ho hais lus luag ntxhi ntawm yus xub ntiag sav, twb tsis zoo yam li ab lawm phem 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 hais lus dab tsi mas ua nyaum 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 tas zog sav. Ntuj, ntxawm ab, koj hlob es sim neej no es niam muaj ib qho hais zoo rau kuv li os. Koj niam pom es koj hlob pw nthi ntawm poj niam xub ntiag qhov twg na? Koj hlob es niam hlub kuv ib sim neej no, koj tsis paub xwb os. Koj hlob es niam tau pw nthi ntawm yus xub ntiag ib zaug li koj hais ko. Ua yog niam hlob, tsis paub tias tam sim no siab ho zoo li cas xwb os. Puag thaum ub na, hlob tseem ua nkauj ua nraug mas ntuj, hlob mas txawj yuam kuv siab tiag tiag li os. Kuv hais cas ces hlob yeej ua kiag li ntawd rau kuv xwb os. Niam ntxawm, es thaum es koj niam tau nrog koj hlob ua nkauj ua nraug es koj hlob niam hlub koj npaum li ntawd diam ntag. Tsis mas niam hlob, kuv ces thaum ub na, kuv twb yog hlob tus maiv tswv yeej hoob es hlob wb ua nkauj ua nraug zoo tshaj plaws, tab sis mas cov laus txwv txwv tag zog ua ces hlob wb thiaj sib plam lawm, wb thiaj tsis tau sib yuav xwb os. Niam ntxawm, es koj niam yog koj hlob tus maiv tswv iab khoob ntawd ntag. Yog li ntawd koj sim qhia kuv seb thaum es koj hlob ho ua zoo npaum li cas rau koj thiab neb txoj kev sib hlub thaum es ho zoo npaum li cas os? Ua cas tam sim no es koj hlob tsis hlub kuv li? Qhia los tau kawg mas niam hlob. No yog tias thaum tseem hluas ces kuv yeej tsis qhia koj, tab sis mas tam sim no twb laus tag nyias twb muaj nyias neej li no ces qhia los tau kawg mas. Hlob wb ces thaum ub na hlob hlub kuv tas zog na. Hlob wb tej chaw sib ntsib ces tej tog vaj tog tsev ces hlob wb yeej sib teem tuaj sib ntsib tas li hnub tiag. Ntuj, niam ntxawm, yog tias thaum es koj hlob twb hlub koj npaum ko es neb tej chaw sib ntsib ces yog tej tog vaj tog tsev xwb ces kuv xav tias ntshe koj pom koj hlob tej nroog looj ceeb tag li no. Ntuj, niam hlob, hlob tej nyuag nroog looj ceeb ntawd xwb ces kuv yeej pom tag li mas. Tej nyuag khaib, tej nyuag chaw rau mos txwv tej ntawd ces kuv yeej pom tag li os. Kuv yeej pom tag li os ho. Kuv tej los ntuj, tej chaw txhawv dej tej los hlob yeej paub tag, hlob yeej pom tag li. Ntuj, ntxawm ab, yog li ntawd ces koj hlob ces kuv xav tias koj yeej pom tag li lawm es txij kiag pem tej qaum roob uas teeb yaj phom ntawd los mus rau tej qab roob hav mos txhov nplwg loo ntawd rov qab los mus rau tom tej no ces kuv xav tias ntshe koj yeej pom tag, ntshe qi muag los koj yeej paub ho rua muag los koj yeej paub, ntshe kuv nrog koj hlob nyob li no los ntshe koj ntsia kiag kuv thiab ntsia kiag koj hlob xwb ces ntshe koj yeej xav kej tawm tag nrho li os. Niam hlob, es koj twb hais tias kom kuv piav tag nrho hlob txoj kev sib hlub qhia koj no ne, cas koj tseem npau taws thiab na? Ntsej muag poj me cas, xav tias ntshe koj yuav txiv ab ntshe koj yog ib tug nkauj mos zoo no, tsis paub tias laus li no ntshe koj yog koj hlob daim niag qub kiav roj thaud ua cuag li niag maum dev tshov no los. Niam hlob, koj hais lus hais kom zoo me ntsis na, koj twb kom kuv qhia kuv thiaj qhia li. Ntsej muag liam ntawm koj, koj xav tuag koj thiaj tuaj qhia kuv li koj puas yog? Ntsej muag ntawm koj na, kuv yuav qhia txiv ab kom koj mag ncaws taw puv nkaus koj qhov ncauj ntag. Niam hlob na, ib yam tham li cas los tham na, tiam sis mas yog koj tseem qhia ab thiab ces kuv tso dab kom koj tuag kiag xwb ntag, kuv tsis tseg koj na. Ntsej muag dev ntawm koj es, koj tuaj nrog kuv nyob es tuaj piav li koj xwb, kav tsij khiav mus na, kuv yeej yuav qhia kom koj mag ncaws taw kom koj tuag kiag xwb mas. Niam hlob na, qhov no yeej yog hlob wb txoj kev sib hlub puag thaum ub na, ab no yog puag tom qab no xwb na. Koj xav tuag diam los kuv ua kom koj tuag kiag ntag ho. Ntsej muag ntawm koj es tuaj taug zog tuaj piav piav li koj xwb koj xav mag mas. Kav tsij mus na. rau Suav noj los? Yus xav noj ces yus los ua mas. Yus twb yog niam yus ua mas. Chim tsis twg tau ua rau yus chim na. Koj tuav kuv tsis na? Xav noj ces mus hais kom Ntxawm Ab tuaj ua rau koj noj los. Koj niam, cas koj mus hais cov lus ko na, koj tsis ntshai tau plaub los? Kuv tsis ntshai tau plaub li os. Ua li thaum Ntxawm Ab neb na, Ntxawm Ab neb ua dev caum rau no na. Ntxawm Ab dev ua li cas na? Seb neb ua li cas xwb los mas, nws ntsej muag liam. Koj niam, leej twg hais ntawd rau koj na? Ntxawm Ab hais los mas, Ntxawm Ab twb hais tas txhua yam thaum neb ua lawm ne, Ntxawm Ab twb tuaj saib koj hnub no ne. Kuv mam mus hais qhia rau txiv Ab los mas. Koj niam, tsuas koj mus hais ko seb txiv Ab muab Ntxawm Ab ntaus koj tau plaub ntag ho. Es ua cas Ntxawm Ab tuaj hais rau kuv cas ho tsis tau plaub a? Koj niam na, tsuas kiag na, tej lus no tsis yog lus hais na. Ntsej muag ntawm koj es, Ntxawm Ab piav neb txoj kev os, neb ua liam koj es kuv twb xav muab koj tua os. Koj niam, ua tau sab, mas tham na. Sab zoo na. Cas no tsis yog lus hais na. Koj niam, cas nej cov poj niam mus xuaj luaj na. Thaum yus hluas yus tseem yuav ua cuaj leej kaum leej los txhob qhia na. Yuav muab coj tuaj qhia no kom sib tu siab los. Es Ntxawm Ab tuaj qhia hais tias neb twb sib hlub npaum li ntawd no ne. Nws ntsej muag koj, kuv qi neeg koj li qi neeg koj xwb na. Koj niam, txawm thaum hluas koj yuav deev cuaj leej kaum leej thiab kuv yuav deev cuaj leej kaum leej los yog thaum hluas xwb na. Tam sim no lub neej no twb yog ib lub na, txhob mus mloog luag tej tuaj piav li ntawd na. Ntxawm Ab ruam dhau Ntxawm Ab thiaj piav xwb na, nrhiav qw xwb na, koj tsum mloog kuv hais na, thiaj txiaj na. Koj txiv, tiam sis mas koj puas paub na, piav tej ntawd tuaj ces kuv khib los mas. Koj niam, khib los mas, tab sis lub neej thaum hluas xwb na, pheej mus mloog tsis na. Tsis mus su noj, piav tau plaub ho. Tsis mus, tsuas hais ub hais no. Ntxawm Ab no cas txawm tuaj piav ntawd thiab ne. Piav li no nws yog piav tau kev zoo na, piav ces tau kev ncuab xwb ntag ho, ces txawm tuaj piav thiab lauj. Niam hlob no mas twb tias kom luag piav luag thiaj piav, luag piav tag tsam muab luag tej caum ntaus no thiab. Ntshe lwm zaus yuav tsis piav qhia leej twg ntxiv li os. Tab sis mas ntshe tsam ib pliag niam hlob qhia Ab ces ntshe kuv ces tuag li. Cas kuv ruam luaj kuv ho muab tham qhia niam hlob thiab ne. Thov kom niam hlob txhob qhia Ab xwb.